Яры үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, бүгүн чэппиэр, күнүс 2 чаас, ол аата доҕоттор, иһиги Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания күөх экраныгар уонна Тэтим Саха радиотыгар быһа эфирынан Time Out спортивнай биэриини көрө-истэ олороҕут доҕоттор. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит уонна оттон үгэс быһыытынан микрофоҥҥа Ньукулай Бэстиинэп уонна миэхэ үлэлиирбэ көмөлөһүөхтэрэ режиссердар Мария Новгородова уонна Ньукулай Слепцов Айдын. Дьэ, доҕоттор, бүгүн Биһиэхэ күүтүүлээх ыалдьыттар бары өрөйөбүт, чөрөйөбүт. Дьэ, Европа манна доҕоттор, Европаҕа кыайан кэлбит, кыайан-хотон кэлбит оҕолорбут, инники кэскиллэрбит, кыраҕы харахтаах спортсменнарбыт кэлэн олороллор. Ол курдук доҕоттор, бу Европаҕа рекорду олохтообут, хамаанданан бастакы миэстэни ылбыт уонна үрүҥ көмүс призер буолбут Айина Готовцева кэлэн олорор. Уонна кини тренер Михаил Михайлович Васильев уонна доҕоттор бу 18 саастарыгар дылы оҕолорго уолаттарга булла уолаттарга иккис уонна үһүс миэстэни ылбыт Николай Яковлев уонна кини тус тренерэ Николай Николаевич Попов. Николай Николаевич Попову барбакка билэбит. Кини бу ытыыга Саха Республикатын сүүмэрдэмэ хамаандатын сүрүн тренерэ буолар. Онон барытын бу ытар дьону барытын сүүмэрдиир, барыларын эрчийэр. Онон дьэ биир чаас устата дьэ ытыы спордун туһунан кэпсэтиэхпит. Бу билиҥҥи туругун, историятын уонна дьэ инники кэскилин доҕоттор. Уонна дьэ Бу олимпийскай көрүҥ. Олимпийскай көрүҥ, онон дьэ бу оҕолор кыайталаабыттара уонна Россия сүүмэрдэммит хамаандалары киирбиттэрэ биһиэхэ наһаа элбэх дьэ этэргэ улахан үөрүүнү аҕалла уонна дьэ эрэл кыымын уматта доҕоттор. Онон дьэ бу хантан сылдьар оҕолоруй, хаһан саҕалаабыттарый уонна дьэ туох санаалаахтарын дьэ бүгүн эһиэхэ иһитиннэриэхпит. Дьэ, бастакы тылы биһиги дьэ Николай Николаевич Поповка биэрэбит. Кини тон сүрүн тренербит буолар. Онон дьэ, уопсайынан дьэ, бэлэмнэнии хайдах барбытай, сүүмэрдээһини хайдах ааспыккытый? Аха, күрэхтии түмүгүн, аха. Так, бастатан туран Сахам сирин спорду таптааччыларын уонна Сахам сирин телевизорынан үн-күн олорооччулар тиистэ барыларын Эҕэрдэлиибин уоннаттан эһи тускутур биһимии бу Сахабыт сирин туһугар үлэлээн хамнаан кэллибит. Онтон бастатан туран бу оҕолорбут ситиһиилэрэ диэн буоллаҕына биһи Коляны эччиэрим быһыытынан Коляны аамастаан туохтуун көрсөм Коля буолла миэхэ 13 саастааҕар кэлбитэ. Кыракый уол буолар. Кэлэн онно Бэйэтэ хатта дьэри? Бэйэтэ тон куоракка хайабыт уол улааппыт уол маамата буоллаҕына Чурапчы Болтоҥо төрөөбүт төрдө буоллаҕына маамата маҕа миэхэ төҥүлүлэр паапата буоллаҕына Оттон Чокурдаах Хоту. Хоту төрдө. Оннуттан кэпсиэҕэ бэйэтэ тэмиэ онно буоллаан оттон уол оттон 13 сааһыгар кэлэн отбору тэбили күһүн оҕолору подбордугу булабыт да онно кэлэн көрбүтүм сразу кыанар уонна оттомноох уонна туох диэхэй киһи эппитин барытын чокка толорор. Уоссанан ытыы успуорда диэн олоро маннык внимательный уонна уже сыалгын соруккун эрдэттэн барытын чокка оҥорбот киһи быһаарарын олох маннык сөпкө өйдүөххэ наада диэн сөпкө оҥорбот диэн буоллаҕына киһи уже төхтүр көрөр Оннуктан бастакы ыһылбын еще батаһаалааппыт ону буоллаҕына уже бастакы ыһыллыгар бастакы разделятин толорбута иккиһигэр бастан балтарааһы буолан кандидатын оҥорбута. Иккис сылыгар буоллаҕына дьэ ровно отбор Дети Азии буолар буолабыт. Онно дьэ ол отборга дьэ первенство биирдиэстээххэ кытаанах киирсии буолбут. Ону көрсөөдөххө буоллааттан онно первенство икки команда Саха сириттэн тохтууттар ол иһин буоллаҕына иккилии хонолоох буолабыт да. Ону дьэ ол бастакы биэрэпэстибитигэр буоллаҕына үчүгэйдик ыппатаҕа, онтон иккиһигэр буоллаҕына аны эрчиллиитэ үчүгэйтэн киирсэбит диэн барбыппыт ровно ол түүн буолла. Уолум ажаал. Оссай тутурду киһим температура О, дьахата ханы куланы бастакы семена турда хата сразу. Коля кытаат хааманна кыйын ыппатахпытына диэтээдьи кыйын киирбэппит. Оо, Коля олох. Хомулунна дии. Көлөһүн така-таката бастык аны 6 ты. ВП 60 диэн эти туох олимпийские тыгы буолла. Бастакы иккис үһүс сериятын ытта. ВП диэн пневматическая винтовка диэн. Пневматическая винтовка 6 тыгы. Бастакы иккис үһүс серияларын ытта олох киһим кып-кыл была олох температура така турар была онтон ыаран таардым хоттум каятым как когда аштаанным олох ыархан диир тыкытаат коля олох харах тыгын көрдө боевой онна давай спортивный туохун үн көрдөр диэтээбин дебатта онна сразу куораттыахпыт диэлэхпит киһим кини олох олох до конца үллээт Ол туох до конца үллэн бастаабытахын. Э, бастаата дии, температуралы дии. Онтон де тысым куттутан барабын, корка тахпыт диэн туттан барабын. Онно де көрбүтүм. Характер диэн бар эбит, онно өс киһи диэн олох атым. Атын киһи хо ата паппын ыарыйдым хайаатым мама папа дии эрийиэте кэлэн миилын такым раалатым олор бааллар Онтон дьэ диэти Азия отбор бу киирмит дьэ онно хаччы көрүллэн дьэ ол хыл ону элбэх выездка сылдьыбыппыт. Ол сылдьан дьэ апрельга Первенство России бытты Ижевскэйгэ онно тиийэн мастерын хайар онно чемпион Первенство России буолар. Россия чемпиона буолар. Онно команда киирэр дии. Онтон дьэ ол бастакы хылыгар онно туохка киирэр бу муннук Тон осанан пулевой стрельба диэн маннык маһардахха ааммыстан техниканы олох үчүгдүк чокко оҥоруохха наада. Сыыһы турда, сыыһы оҥордун, атаҕын сыыһы турда, сиһин сыыһы турда, ону кыайан көннөрбөккүн. Онтон техниката, изготовката, онтон техниката, онтон була биһиэнэ буоллаҕына технический көрүҥ буоллаҕа дии хаан олох чөкө буолуохтаах пулькан чөкө буолуохтаах прицелын барыта отдельно тылыналлар ол иһин биһи барытын эрдэттэн билэн түн урут ып буоламын тестоватын билэбин ба Кып-кыра нюанс баарын сөп дии барыта. Оттон араһаны обыкновенный прицелынан мастерга лытыахха хөп ол иһин араһаны туохтар бааллан саакыл дуплекс дейин онну мушка армия олорду итип вот технический туохтар. Онтон дьэ бу дьэ араас сүүмэрдээһини ааһан дьэ Европаҕа кыттар буолла. Дьэ онтон кыттыытын хайдах сыаналыыгыный бээн итиллээччигин? Отбордар оттон былырыҥаттан дьиҥинэн бара турар. Кини кини сааһыгар буолла алта ол баарта. Иккитин чотоҕус уонна иккитин чаҕысалаабаттар. Усанан биһи көрүмүтүөр ти полевой стрельба Центральная Россия аны күскэ хайдатар. Уруккаттан күстээхтэр буолар. Биһин бес регион, түрдөн аҕыс регион баар буолар Пермская Россия. Түс үстэн тахха кэлэр. Онно ол отбор аан ол сборная России киирэр, онно деме сбор баһан дьаллар ба. Эмтииллэр, томтууллар, ОФП-ны ытыы диэн тураннары ытыы чабаннык ин скучный ба индия курдук асаам нөрүнүн батах Исиэки кыдьыгатын 6 ытыын энитэ буоллахына час 15 мүнүүтэ биир упражнение өссө 15 мүнүүтэ пробная ол аатан балтараа час үллиин Онно этэргэ олох иһин биир физическэй туох онно буоллаана ди наада булла бэлэм ол алтоона тыын олох чөкөдү гытар буолуох кырдылы күҥҥэ хотя бы хотя бы төрт часыктан хана турухунна аны о офупун отжимание приседание куруһун барытын Айка да балтара чаабы ыарахан баайы хаалара дии ону барын бес бес аар келе ону барын тутан туруох диэтэххэ дии Кых наада энни. Онно буллаана. Хамсаппакка сөп. Сборная России ол сборга киирэн офупалары иин барытын ааһаллар хайаннаҕына. Умуоларын олох үстүү алтылый буола-буола Москва туох ааһаллар уму. Медистибиннен онно буллат ол отбордарын билиим бу Европа ааһалларыр буллаана сборга буттара. Онно дьэ ол ый икки сбор буолар. Онно бастакытан ааһаллар, онтон иккиһин ааһаллар. Онно дьол алта уолбутун кытары киисэбит ба. Онно бастакы отборугар ааста диэбиттэрэ. Онтон икки антон буолла маннык сборной России сборданалларыгар атын регионтан биирдэ тугу иһин киллэрбэттэр атын тренердэр. Нар бэйэтин тренерин кытта дьахтаах дии. Ох, сборная России старший тренер уонна туохтар иһин бэйэлэрэ онно хайыллар. Бэйэлэрэ киирэллэр диэн төттөрүтүн Биһин ону башча чугаһаппаттар диэ. Чугаһаппаттар. Очоонон Лисен ара база. Очоҕо тэргэл хорох оҕолор маннык буолаллар дии. Тренердэрэ хуох буллан хараан укпаттар нар маннык сүбэҕэ маҕа наадыйар дьоннор бааллар дии. Оҕото оннукка бэлэм булух наада буллар. Бэлэм самостоятельно буолуйунар. Сөп сөп. Шөбө да хайыллар. Онно ол иккис отбур бутун эмиэ ааһан зону кэлбитэ. Ол барар буолла диэн былырыын бу иннинэ буоллаҕына Коля Мюнхеҥҥэ этап Кубка мира бара сылдьыбыта. Уонна Минскэйгэ международнай күрэхтэһии кытта сылдьыбыта. Онно били тугун иһин ааспыта. Нейтральный статуһун өр баҕа оҥороллор. Үстүү ый, иккилии ыйын ааһаллар эбит. Нейтральный статуһун ааспыта. Уонна дьол метостивестин уммутун иһин ааһан уже бэлэм киһи буолла дии. Ол иһин буолла быһыл сылгаттан быйыл даҕаны ол визаларын иин ыарахан аслар баалах. Дьэ тут Европаҕа киириэххэ һэ барылары тыл биэриэхпин наада. Европаны хайдах ыналыгыни аха чопчу кыттыытын. Ол кыттыытын классификациятын уонна тугун үчүгэйдик ыппыта. Онтон финалыгар оттон аннара бэйэтин уолаттары аайах очугунан кыайтарда. Агаман аннара уоттар биир алаҕа уолаттар. А так Коля бэйэтин ис туругар олох киирэн 100% мин көрдөхүнэ хэттүөнэр бырыһан үлээдэ. Потенциалын өссө да биэн хөп диэн. Потенциалын наһаа үчүгдүк кыайан туһаммата. Онно буоллаҕына туһаммата моток туһана хатаата до конца үлэлээтэ. Ото хин бир долгуйуу бар буллаабат да. Бачча улахан таһымга тахсан же. Ара маннык улааттаҕын аайы өйдөнөн иһэр. Ответственнаан наһаа күс кыланар буолан иһэр улахан кытты буолан иһэр. Ол иһин төһөнөн улаатан истэхтэн аайы оннук туох баар ыспаат онтон тахсыы ыспаат тахсыы бир баабаханы Дьэ Николайга бэйтигэр биэриэххэ тылы Николай Яковлев. Дьэ чугаһат микрофон олох үчүгэй чугаһат. Дьэ бэйэн туһунан кэпсээрэ дьэ бастаан дьэ эттэ дьэ 13 сааскар кэллин ытыыга ытыыны ытыыга эйигин ким аҕалбытай ким бар диэбитэй уонна бастаан ханнык көрүҥүнэ дьарыктаммыккыный баҕар атын көрүҥүнэ дьарыктаммытым Бастаан плавание сылдьыбыта уонна Үҥкүүгэ үҥкүүгэ аха. Ээ, онно сылдьыбытын дьэ. Аха, онтон ким баллаана ытыыга дьибитэй? Бэйэм баһарбытын дуо эбэтэр төрөппүттэрин дьибитэ? Классный руководителя уонна табаарыһым бэйэтэ. Ээ, табаарысын кытта сылдьыбыккыт да? Аха. Эн хас оскуолаҕыный? 29-й. Үһүбэ тохсус оскуола. Аха. Дьэ, ытыыны этэргэ дылы тон хин бир ким эрэ дьэр, ким эрэ барар, ону туох иһин хөбүлээбиккиний? Тугун иһин ытыыны? Ытыынын бээтин. Тута дьарыктанаат даҕаны хөбүлээбитин диэ. Аха. Сөп. Уонна туохха бу Россия сүүмэрдэмэ хамаанда киирдин уонна бараҕан диэбит бу Европаҕа бараҕан диэбиттэригэр төһө долгуйбуккунуй, төһө үөрбүккүнүй? Хин бир киһи оҕо ыраан ата буллаабат да атын дойдуну көрөр, Россия сүүмэрдэмэ хамаанда бастакы нүөмэр буолар кыттар. Бастакы ханаан хайдах этэй? Бастакы ханаан да ну как на первенство еду типа. Улаханнык долгуйбатаҕын диэ. Ага. Сөп. Онтон дьэ Европаҕа тиийдин. Аха. Уонна хайдах кытынным диэн аатын бээн? Ну, выше среднего. Наһаа үөрбэтин диэ. Олох олох өссө үчүгдүк ытыахпын сөп диэ. Аха, дьэ молодец. Дьэ доҕоттор, аны билигин видео көрүөххэйин. Биһиги бу Айыына Готовцева диэн, хэп Готовцев диэн Араспаанньаны бэккэ билэрги пуло дии. Иннокентий Иннокентьевич Готовцев диэн бар бу Чурапчытааҕы государственнай бу физкультураны спорт института бар дии. Ол өр сылларга халайбыт халайа сылдьар ректор төрөппүт кыыһа, икки кыыстаах дии кэннэрэ таллар этэ да. Аха дии. Ол эн улахаҥҥын дуу? Кыралара бары ытыынан дьарыктаналлар, һэ? Спортка аҕалара, ийэлэрэ угуйаллар. Ону дьэ хайдах кыттыбытын көрүөххэ эрэ, маны видео бар биһиэхэ. Наша видео бар, ону дьэ хаха эрин барытын тэлэһийэ көппүтэ бу видео. Аха, бу манна дьэ Айыына бу финалга сылдьаҕыт дии? Финал була. Аха. Дьэ манна кэпсээ Айыына бээн. Төһө долгуйбуккунуй уонна бу ытыыларгын кэпсээ. Эн бистилиэтинэн таҕан. Бистилиэтинэн таҕан аха. Ото бу финалга киирээри туран кыргыттарбын кытта олох хомусууппут. Кэпсэппиппит, тренербыт ыйан кэлбитэ. Уонна киирэн бараммын долгуйбатаҕым тоҕо эрэ. Киириэм иннинэ больше долгуйбутум. Киирэн бараммын үлэлиэхтээхпин диэн бараммын турбутум. Кыргыттар хайдах аталларын көрө сатаабатаҕым, бэйэм бэйэбэр үлэлии сатаабытым. Счет уон уоҥҥа буолбута. Ити решающий очко баар этэ. Бүтэһик кытыынан билигин биллиэхтээх этэ ким бастыыра, ким бастаабата. Ол иһин барыта английскайдыы буолан наһаа хайаабат этим, өйдөөбөт этим. Хаһыс сытыы буола турарын, хайдах туох дииллэрин иһин. Аны бүтэһик эн эттин быһылаахта. Бары тэҥҥэ. Бары тэҥҥэ тэҥҥэ дии. Оны ити өйдөөбөккө тураҕыт дии бастаан кыйбык кыйбыккытын. Барыта английскайдыы этэллэр. Ону өйдөөтүм мин английскайдыы туох бүттүүт диэн. Онтон кэннибин көрөбүн кыргыттарым тураллар өссө даҕаны. Билбэккэ тураллар. Аха, өйдөөтөм тоҕо ник тураллар диэммин. Онтон дьэ бары билигин соперниктарбыт хомунан киирэн барбыттара, тренербит таҕырдылаан киирэн барбыт, онно өйдөөбүтүм дьэ кыайдыбыт диэн. Дьэ да, Һэргэх паайа кэпсээннээх тута тута хаҥаран бар. Аха. Биирдиилээн туохтаргын кэпсээри ытыыларгын бэһис алты сэттэ сылын барты 10 9 10 2 10 2 Аха, хайдах хайдах быкын аха, дьэрэ, хайдах быкын кэпсээрэ? Атын дьэ пробный выстрел бар этэ. 5 минута пробный тыгы. Үтүн хин маннык барбыта, средний барбыта. Ону чэ хөп тиһанаабытым. 9 сыл алта, 9 сыл 9 куһаҕаны хоһуттуулар этэ. Онтон старт диэбиттэригэр мин хомуллубутум. Онно биир ытыынан барбытым. Биир ытыга күүспүн барытын ураммын турбутум. Уонна хайда эрэ барыта уоҥҥа барар этэ. Барыта техникабын көрдүм даҕаны ыттым, көрдүм даҕаны ыттым диэн баран иһэммин үчүгэйдик да буллар этэ. Барытын үчүгэйдик техникабын көрөммүн оҥорбутум. Очона бэйэн ытыын астынын диэ. Астынным аха. Наһаа үчүгэй. Онтон бу сүмэрдээһини хайдах аспыкыный? Россия сүмэрдээһини хайдах киирбиккиний? Россия сборныйыгар да? Оттон Россия сборныйыгар мин күрэхтэһиилэргэ стабильно улахан результат көрдөрөр этим. Кыргыттары кытта. Уонна мин саастыы кыргыттарбыттан иһин үс иһигэр баар этим. Миэстэлэһэр этим Россия иһигэр үчүгэй маннык нормальный показатель көрдөрөр этим. Ол иһин миигин главный тренер сборга ыҥырбыта. Ол кэннэ уже сборга үчүгэйдик көрдөрбүтүм, ОФП үчүгэйдик ааһар этим, омом миигин барыта үчүгэй буолан сборныйга киирбитим инник. Наһаа үчүгэй дии. Аха. Уонна тренердэр, сүрүн тренердэр Россия тренер туох диэн түмүк оҥордулар? Туох диэбиттэрэ эйиэхэ? Кыйбыппар эҕэрдэлээбиттэрэ. Больше билигин техникаҕын көрдүөбүттэрэ ол да буоллар. Кыйдын даҕаны онон бүппэт диэтилэр. Зачет задачаҕын көрүөххүн наада, ошибкаларгын билигин анализтыаххын наада диэбиттэрэ. Ону эҕэрдэлээбиттэрэ. Үчүгэйдик бастакы ырыгар үлэлээтин диэбиттэрэ. Аха. Дьэ, Михаил Васильев кини тус тренера хас сааттан дьарыктыгыный? Айынаны. Айыны миэхэ 12 ааһан туолан баран кэлбитэ билбэккэ ыллахха. Түөрт сыл буолла дии. Ону буоллаҕына ноябрьга кэлэр. Уонна бу кини бииргэ төрөөбүт убайын, эдьиийин билэтиим буоллаа дии. Анан хара бастакыттан өттөөх. Олох атын ытааччылартан ураты киһи кэлбитэ. Бэйэтэ урут билэр, хайыыр өптөн ирдэбил киниэхэ тынны турбута эбит. Аан бастакы күрэхтэһиитэ оттон биһи Аммаҕа бара сылдьыбыппыт. Бу кыра кыргыттар этэ Надяны кытта. Онно тиийэн оттон сүүрбэ тыыга наһаа үчүгэйдик ыппыттар. Икки кырабаа кыргыттар. Онтон икки сыл буолан баран Москва Лисия Нарааҕа Всероссийскай күрэхтэһиигэ маастар норманы толорон кэбистэ. Оттон эчилиилэргэ урут толорор этэ. Дети Азии кыттаара диэн эмиэ икки төгүл күрэхтэһиигэ контрольнай тыыларга маастар норматын ыта сылдьыбыта. Онтон булан ол сельскэй күрэхтэһиигэ тиийэн толоробут. Бес ровно 570 очконы албыт эбит. Буоллаҕына кини кини сааһыгар этэргэ дылы адьас үрдүк этэ. Быйылгы чемпионакка дьахталларга үс эрэ киһи 570-тан өрө ыттылар. Таһастаах дьон сону оннук ытар эбит Онтон буллаҕына бу Михаил Михайлович, халгы хэп бу кылгас тохтобул гэннэ кэпсиэхпит дьэ бу Айыына Готовцева хайдах дьэ бу сүмэрдээһинэ ааһан дьэ Европаҕа барбытын уонна дьэ билигин хайдах таһымнаахтык күрэхтэһэ дьарын бартын сиили кэпсиэхпит ханна да ыраатман. Яра күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эһиги Time Out спортивный биэриини көрө-истэ олороҕут. Дьэ, билигин биһиги салгыы Михаил Михайлович Васильевка тылы биэрэбит. Дьэ, Айыына туһунан кэпсии олорбутун, дьэ, итиилэрин туһунан. Ол курдук, 14 сааһыгар Россия успуордун маастарын толорон кэбистэ. Ити күрэхтэһиигэ оттон биһиги түөрт оҕобут, икки уол, бу Николай Николаевич Чересэ Асекритов Виталий Дюнова баар. Ол толордо уонна итиэннэ миэхэ этиллэр Надежда Кривошеева эмиэ винтовочница. Олор үһүөн, онтон Айына Улана пистолетын атар. Түөрт күүчэни толордо дии. Түөрт күүһү толордулар. Наһаа үчүгэй дьэ ол бириэмэ буолан ааспыта, биһи ол онно туох даҕаны этэргэ дылы мэҥэлэр үөрдэхтэринэ хайар дьүөрдэччилэр хайар дьүөрдэххэ курдук буолбут этэ. Оҕолор бары даҕаны мэтээлгэ тиксибиттэрэ бу куойалаах Виталий буоллаҕына иккин классификацияны ааһаллар финалга аҕыс киһи ахсаана киирэннэр киирсэн киирсэн туорталлаах финалга иккин эрэ хаалбыттар. Икки хахатахар диye. Икки хахатахар финалга. Икки Николай Николаевич уолаттара. Дьон онно туран арай Колябыт ыта туран Дьэ булмахтаны кэннэ хайар хайыр уол туох буолар дии саныыбын. Николай Николаевич таайым аатылла ото түкүндү бэриллэр. Онно киирэн арай ыйыппыта пулята бүтэ хаалбыт арай. Аны Виталий сүүрэн тиийэн Виталияттан ботурон ылар. Иккиэн кини уолаттара. Иккиэн кини уолаттара. Комментаторбыт нар прямой эфир буола турар. Туох да эмиэ булмахтан буола туох туох случай буолла хайаата тугуй бу хаһан да буолбатах случай буолла һэ. Конечно, иккиэн кини олорон, инньэ гынан судьялар туох да претензия оҥорбокко олоротон идэ спокойно пулятын биэрдэ. Ол гынан ол түһүмэххэ Виталий Секиритов первый месте ылар, Коля иккис месте ылар. Дьэ, талааннаах оҕолорбут элбэхтэр эбит, таххан иһэллэр эбит дии. Ол онно комментатор ити старший ким тренер сборной Савров Алексей Анатольевич диэн бэйэтэ комментатор олорбута. Ону ол этэр баҕа бу хаһан да буолбатах түгэн буолла диир. Онно туран маллаана бу поколение оҕолоро тоҕо атын баҕайы поколение таххан кэллэ диир. Ону финалга хаамый кыччаабыта 10-5 ыталлар. Биири 10-6 ытар, Виталик 10-7 ытар. Онтон Виталик 10-5 ытар, Коля 10-7 ытар. Ол кычы дикис. Онно ол ким Савров Алексей Анатольевич доктор Онтон ол атын финал буолла диэннэр ынтык Россиялар соһуйбуттара. Онтон отбурлахтара диэбит. Наһаа үчүгэй дии. Инник холобура таһымнаах уонна Россияҕа бастыҥ буола сылдьаллара дии. Онно хас да уол баара, хас да ытааччы баара эмиэ биһигини үөрдэр була. Батта конкуренция бэйэбитигэр да бар. Онон холобура биир хороҕор була хорох кэмҥэ булана биир киһи таҕыстаан үөрүү көтүүбэ булааччы. Дьэ биһиэхэ булана хас да киһи тахсыан сөп. Холбуйааччылар да бааллар. Онон булана дьэ Аны буллан хаамы үөрэрбит диэн өссө тоһоҕолуубун олимпийскай көрүҥ һэ ол иһин була манна кырдьык бу ытыыга болҕомто эмиэ ууруохха наада күүскэ оҥоруохха наада элбэх туохтар күрэхтэһиилэр күтэһэллэрэ буолуо дии билигин өссө күүстээх болҕомто буолуохтаах бу отон биһи туохха киирдэхпит уже хамаандаҕа онон буллаана дьэ өссө салгыы элбэх элбэх күрэхтэһиилэр күтэллэр Айына туһунан салгыы кэпсээтэхпинэ кини классификацияны наһаа үчүгэйдик тутар Ол аата пианистыы буоллун, сервисическэй буоллун, бэйэтин кыргыттарыттан, бу күрэхтэһэ дьэр кыргыттарыттан ну, бастакынна киирэр финалга эһэп. Инньэ гынан атын улахан тренердэр болҕомтолорун кини тардар. Хаамай классификацияны көрөллөр, ол ол уровени көрөллөр. Онтон финалга буоллар хоробул чочуйан хайаан киһи өрө таһаарыан сөп. Бу ааспыт Первенствоҕа биһиэнэ туохха алтынньы буолла быһылаат ити. Ол онно эмиэ 561 иттин ити. Бастакынан киирэн бараммыт үрдээх кыһыылаахтык үһүс миэстэ буола хаалбыппыт эбит. Наа кыылаатык дьик биһонно чэ бастакы миэстэни ылар инибитчэ хайдары эрэх турахан алаа тибиккадыман кыл мүччү үһүс буолан турабыт. Ол гынан оттон Россия сборнай тренердэр даҕаны сена бу классификацияны өрө туталлар. Бу холобура ити бургаһы да ылар буоллахха аан бастакы суола дьин хаҕала туоҕа көрүҥү хаҕалаатылар. Ол онно эмиэ финалга киирэн бараммыт. Адьас оттон мин испэр ханаан кыайар кыыспытын олорон буолла хэп Ясмина Мухтаровна хэп. Олонна тэбистен киирсиигэ кыйтаран кэбиспит. Онно дьэ кырдьык арыычча кыйан табыллан ыппата бириметер кыйан ыппаат хойутуур дьэ ол оннугар дьэ ити ити кыйтары биһиэхэ ыллаҕына наоборот барьеры ааһыы буолла. Атын көрүҥнэригэр түөрдүнэ тылы боллун, отут ыты боллун ол кыргыттарыттан быдан таһаччытта. Наһаа үчүгэй дии. Холобура таайымаабыт ылан кукурузканы киирэн баран кини я там да молодец ти ататтарга дьон ол давай үлэлээ алҕаһын алҕастарын барыларын тиийэн ол ол кэпсэтиитэ буолар. Эрэнэллэр диэ ол айынаҕа. Эрэнэн ото хоҕотоҕун почти хоҕотоҕун таһааран иккис уонна ото бастакы улахан бу кыйыга кыдьык бэйэтэ улахан кылаатын киллэрдэҕэ дии батта сөп уонна туох дии бүтэһигин бу манны курдук оҕолорго Европа мэтээллэ биһиэхэ олох ыраатта дии ити Томпо кыыһа Сергей Попов кыыһа дии Айта Дьячковская. Историятын сэгэтэн хайыахтар. Тоҕо Күн студеннарга. Биһиэхэ буллана туох буллаҕа диye бу ытыы спорда күн аайы кэлбэт ону историятын дьэ кэпсиэххэ эрэ ороттор хайыллары бу хайдах эмискэ тахсан халлары дириҥ историялаах эми көрүҥ булла Мэҥалдантан сылдьар бу Николай Тонтуга буоллар биир дойдулааҕа Айталиан Дьячковская диэн билиҥҥинэн буоллаҕына Ньурбаҕа баран тренердии сылдьар Иванова Айталина Ивановна 92 сыллааҕы төрүөх 2010 сылга ровно бу февральга бу первенство Европы Норвегияҕа Меракер диэн куоракка үһүс миэстэ буолар эбит. Эмиэ пистолетинэн? Төрдүн кини эмиэ пистолетчигэ. Маны таһынан отто кини көрдөрүүлэрэ эмиэ таһыма үрдүк этэ. Этап Евролига 2011 сыллаахха Польшаҕа Брослав диэн куоракка дии. Эмиэ команднайга ПП-90 диэн пневматический пистолет тоҕуһан тыылаах отуттутаталлар. Иккис миэстэ буолаллар. Ити буллата или юношеская лига диэн ааттан Европа диэн ааттанар эбэтэр этап Евролига диэн буолар. Тренерэ оттон Болошев Василий Николаевич диэн билигин даҕаны тренерин үлэлии сылдьар Мэҥэ Ээ, оннук этэ. Уонна оттон бу эмиэ биир үчүгэйдик таһдьыбыт Жегусова Иванна Андриановна билигин Кирис Халдьаайы. Дохсуҥҥа тренердии сылдьар Кирис Халдьаайы Сергей Павлович Попов иитиллээччитэ. Дети Азии эмиэ үчүгэйдик турар иккис миэстэни ылбыта. Первенство России 2009-ка, 2010-га иккис буолар, 2010-га үһүс буолар, 11-ке бастыыр. Спартакиада учащихся иккис миэстэ буолар 2009 сыллаахха Спартакиада молодежи 2010 сыллаахха бастыыр. Так, уонна буоллаҕына бу бу кэмҥэ ити Айта үһүс буолар кэмигэр Первенство Европы баран финалистка финалга киирэн баран мэтээл хаалар. Сөп, ол кэнниттэн улахан ситиһии да кэлэ илик Итиннэ бу эмиэ Томпо кыыһын Матар кэнэн Арияны ааттабакка ааһара. Барда Томполар өйбөт. Томпо кыргыттары таһыйыта. 2010 сыллаахха маастары толорор. Спартакиада школьник эмиэ хитиилээхтик кыттар үһүс миэстэ буолар. Первенство России 2010-га бастыыр, 2011-га бастыыр. Казань куоракка Евро-Азиатские игры иккис миэстэ буолар. Икки буоллахха. Дьэ. Онтон бу спартакиада Россия туһунан кэпсиир буоллахха, айына эмиэ итиһилээх. Хайыҥҥы летние игры диэн буолар. Олонно оҕолор спартакиадаларыгар Казань куоракка икки кыһыл мэтээл, икки кыһыл көмүс мэтээл. Ээ, наһаа үчүгэй. Дьэ, айынаттан интириэргииллэрэ буолуо дьэ бу бииргэ төрөөбүттэрин хайдах ыталлар? Эмиэ бары ыталлар дии. Аха, дьэ эрэ кэпсээр аны. Онтон ытыыга биһини эһэбит хайаабыта. Кыра эрдэхпитинэ убайдаах эдьиийбин ыттарар этэ. Онтон аҕабыт уже тииргэ аҕалбыта. Ону Кыра эрдэхпиттэн көрөр этим хайда ыталларын, араас-араас упражнение, ый аайы күрэхтэһиигэ барар этилэр, миэстэлэһэр этилэр, ону араас-араас куорат көрөллөрүттэн сылтаан интириэһиргиир этим ити күрэҕинэн. То вот үчүгэйдик ытар этилэр бары. Убайым даҕаны, эдьиийим даҕаны, эдьиийим билигин даҕаны сборная России сылдьар, күрэхтэһэ сылдьар международный Ээ, дуо? Аха. Хин хитиһиилээх. Вот. Оннук курдук. Ким дени? Алина диэн. Готовцева Алина диэн. Алина диэн. Туох этиилээҕий хаам улахан этиитэ? Атын мирга кыттар буолан, типа, олимпийскай чемпионнар кытта кыттар. Ол иһин Э, аан дойду кыттыахтаах да? Ох, олимпийскай чемпионнары кытта тэҥҥэ кыттар. Этап Кубка мира диҥҥэ. Былырыын этап Кубка мира иккитэ баран кэлбитэ. Эмиэ улахан таһымҥа сылдьар эбит. Былырыыҥҥы сүүрбэккэ хаастаах күрэх хаастаах оҕолорго оҕолор диэн это молодежь диэн буолар. Ыччаттарга. 576 очкону ылла этэ. Классификация бастакынан киирбит. Ол гынан баран дьэ финалга арыы кыайаны парка миэстэҕэ кыайан тиксибэтэх. Эми бистиэтинэ тарда. Эми бистиэтинэ. Хотору конкуренын буолар эбит. Улаттахына. Былырыын иккис буолуттар. Хүрүн утарсааччым буолар. Наһаа үчүгэй дии. Ону бэйэ-бэйэтин сүбэлэһэн, өйдөһөн өйөһөн дии. Онтон аҕаҕыт эми биллэр киһи буолар спорт эйгэтигэр дии. Төһөлөөх элбэх оҕону студент оҥорон дии, этэргэ дылы киһи хара оҥорон диэбит курдук эһиэхэ хайдах сыһыаннаһар этэ, хайдах иитэр этэ эһини? Онтон кырардахпытына спорт диэн наар баар буолуохтаах этэ биһи олохпор, олохпутугар. Бэйэбит даҕаны тардыһар этибит спортка. Ол наар тугу эрэ шведскай стенка атылаһар, ханнык эрэ секцияҕа илдьэр, тугу эрэ маны көмөлөһөр, тииргэ аҕалар, маны кэпсэтэр тренердары кытта диэн курдук көмөлөһөр этэ. Ытыы туһунан советтыыр, бэйэтин опытын кэпсиир диэн. Сөп, онон дьэ кыдьы хайҕабыллаах. Төһө даҕаны кини холотоһуох буоллар үрдүк үрдүкү дуоһунаска олордор, бу оҕолоро барыта ыталлар эбит. Өссө оҕолоро барыта Россия сборнайга кэлэллэр. Наһаа буотахта. Онон дьэ эһими холобурдалын хас биирдии киһи оттон итинник эмиэ оҕолорго болҕомто уурдаҕына манна курдук бу 16 сааһыгар бу Европа чемпиона буол. Онно 16 саастарыгар аны буолла бастакытын буолла Европа. Урут буллана Европаҕа урут 16 хаста хаста оҕолор күрэхтэһиилэрэ хуҕата быйыл аан бастаан киирдэ. Уонна бу ковид буолан, санкция буолан, бу Россия кыттыбакка олордо бу хаҥа барда. Ол онно хата ровно биһи бу диэби курдук 16 хаста оҕолор киирэн биэрдилэр. Аны ол Россия кыргыттара 16 хастаах уровеннаах оҕолорго Европа рекордун олохтоон кэллилэр. Наа үчүгэй дии. Оттон ровно инник курдук холунан бу Кристина Тимофеева урут оҕонон ытыыга 18 сааһыгар этэ дуо? Лондонда Олимпиадаҕа баран кэлбитэ дии. Үтөдүс миэстэ буолбуттара дии. Онон холобура ити биһи булана ол бу ровно икки сылынан 18 сааһын туолар булла дии. Онон булланы ол өссө кэлэр алта сылынан диэн буолбакка, отон би маны киириэхпитин сөп булла. Батта үчүгэй ыттахха. Дьэ, онон буллана олохту Олимпиада ытыыга хаас диэн ааспыт тааҥҥа туох Олимпиада дии Кытай, Корея, Индия 16 хаастаах оҕолор кэлин чемпион Кыахтаах буолан тахсар. Кытайда вообще олох. Онон дьэ бу 16 саастаах, 18 саастаах диэбэккэбит, оттон бу икки сылынан өссө икки сыл хаалла дьэ Олимпиада буолара. Лос-Анджелеска онно оттон билигин арый хымнаан эрэр буолаабата санкциябыт дьэ. Оннук курдук бу хебилигин буоллаан нейтральный статуһунан кытта сылдьаллар. Аны таһынан отто Олимпиада арый ыраах буолла. Быйыл олоро былырыын биһи былаан ылынан турабыт, оттон кистээбэппит. Быйыл Дакар куоракка Сенегалга юношеские олимпийские игры диэн буолар. Олону ыллаан үлэлии хамсыы сылдьабыт. Ый, наһаа үчүгэй дии. Онтон биир даха кытта илик буолаҕата дии. Историяҕа ханнык да көрүҥҥэ. Илик. Отон баҕа санаабыт аны төһөтө кыаллара билбэт дьэ хаамай хаамай финишнэй прямой кииринэрбит мантан дьэ буолар күрэхтэһиилэргэ дьэ бу хайа оҕо барара аны күһүн быһаарыллыаҕа. Наһаа үчүгэй дии. Наһаа үчүгэй. Онон буллааны кытаатын ити түөрт сылга биирдэ буолар күрэхтэһии. Онон төрдүс төрдүс оонньуулар буолаллар ити. Төрдүс бастакы Сингапурга буолла улаата дьэ уон сыллаахха буолла туу ханна онно буолбута Сингапур урут тустуктарбыт иннинэ кыратык хапсан иһэн хапсабатахтара дии баар этэ. Онон дьэ сүрдээх улахан туох буолла дии хардыы. Бу эмискэ биһиэхэ көтөн түстэ олох өр кэтэстэхпит маннык оҕолорго кыайыыны дии. Онон кыһыл көмүс мэтээллээх, үрүҥ көмүс, өссө боруонса мэтээллээх кэлэннэр биһигини наһаа үөртүлэр. Онон дьэ халгыы дьэ быйыл туох күрэхтиилэр кэтэһэллэрий? Оттон билин календарный сүрбалта сыл Россия киэнэ барыта уже утверждайданан бэлэм турар. Биһиэхэ ола билин сүрүн сыалбыт буоллаҕына первенство России до 22 леттен уонна 19 уонна 17 аллаахтар диэн ити буолла бу март ыйга билин 10 мая до 22 лет ын бараары дьабыт уже сборная бутун түөрт оҕону уже талан билет ын пресс ин кыллы диэммит билин үүн көрдөнө сылдьабыт. Оттон былаана Алина уже бу сборная Россияттан сборданан кэллэ. Билин эме онно тон бэлэм сылдьар. Онтон 19 дылы, 17 дылы, онно буллаана чемпионат России Кубок России бар. Аны буллаана чемпионат России оны Кубок России буолуон иннинэ финал кубка этапа диэн буолар. Биһиэхэ бастакы этап, иккис этап, били улахаттарга барытыгар Ол этаппытыгар тиистэ барытыгар кытыннахпытына уонна 35 иһэр киирдэххинэ эрэ туоххатахаан. Финал этапка онтон дьэ туоххатахаан Кубок России. Үрдэ ыарахан сүбүрдээнэ. Ол ону барытын ол туох тиэлэргэ сылдьан ити туох баар рейтинг өйдөбүт ити сылдьаллар. Онтон де всероссийскайдар иһин бааллар, но оттон барыты биһиги сылдьар кыах суох. Николай Николаевич, дьэ, ато бу өссө биир тохтобул кэннэ халгы кэпсэтиэхпит. Дьэ, күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, билигин дьэ 4 мүнүүтэлээх тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн халгы булдьаны тыытыытынан кэпсэтиэхпит. Дьэрэ, өссө төгүл үтүө күнүнэн биһиги тайм-аут спортивный биэриини көрө истэ олороҕут. Дьэ, бүгүн биһиэхэ дьэ булдьаны ытыы спордун представителлэрэ кэлэн олороллор. Онтон бу Европаны дьэ билигин оҕолорго кыайдыбыт, мэтээл боҕоллубут. Дьэ, уонна дьэ бу саҥа дьэ федерация бу түөрт сыллааҕыта тэриллэн үлэлии сылдьар. Дьэ бу үлэҕит хайдах бу эмискэ ба тостуулар иддет уларыйыы буола бар хитиһии буола кэлэн эрэр де бу үлэ хаамыытын туһунан дьэ баһаласта кэпсээр Николай Николаевич. Федерация туһунан кэпсиир буоллахына урукку федерация буоллаҕына Иван Маркович Гурьев туох тэрийбитэ. Онтон төлөлөөн-үлээн дии 22 сыллаахха бары бииргэ түмсэн мунньахтаан бараммыт кини буоллаҕына национальнай үн көрүҥүнэн үн үлэлиибин диэн белка манти куропатка диэн манчаары кытта туох көрүҥнэнэн биһи буоллаҕына эһи профессионаллар эһи бэйээт олимпийский көрүҥүтүнэн туохтан дьарыктарын диэмит туох ону ликвидациялаан бараммыт ынхаҕа туох тэрийбиппит ону буолла урукку федерацияны Евсей Матвей Николаевич председателдан олорбута кини ити элбэх ылларга элбэх үлэлэһэн таччы бооту көрөн ол да ылларга кини күстээхтик көмөлөһөн били основа дьиэни акылаат туталларбыт да оннук кини фундаментын оҥорон истээдьэ онтон дьиҥин бу сүүрбэккэ ылтан буолла хаҥа федерациябытын аккредитациялаан дьылытан оҥорон дьэ бу хас сыл буолла түөрт сыл буолла быйыл эмиэ аккредитациябытын аастыбыт Николай Николаевич, ону ити бу тохтобул бириэмэтигэр кэпсэттибит ону эһиги үлэҕит олох этэ бүгүҥҥү күннээххэ бу ситиһиинэн буолбакка дьэ олох төрдүттэн маннык хаҥа оҕолору иитэн таһаарарга сыаллан үлэлээбиккит дьэ ини кэсээрэ дьэ ити кырдьык хонун оҕус Ити валлаһ мин аан бастаан главный тренер сборной буоларбар балла мин Матвей Николаевич мин элбэх үлэлээбитим манна вот Николай Николаевич эмбээн сылгынан хорукканан эккинэн хааҥҥынан билбит туоххар дьыалаҕынан олох үлэлээ диэн баран назначение оттор хамнас көрдөрөн миигин олордубуттара онтон мин олорон баран дьэ токкуйдуур былаан көрдөххүнэ урукку сборнайдарбын тыгынан улахан уровень аттахтар кыһохтойохха кинилэр уолла атын сиргэ бэйэлэрин били эчилинэхтэрэ дии тренерэ оо ким эрэ туохтаа ол иһин баллаан биһи тренердэр түмсэн бараммыт Александр Егорович Сотников Михаил Михайлович Сунтаарга Александр Бар Николаев кинин бары Попов Сергей им буламмы бары түмсэн бараммыт биир былаан оҥорох буллабыт да давай маннык гыныхан диэн Тиэстэни саҥаттан хайым чөкөйдүк мэһэйиэххэйин диэн. Урукку ытыы хибилиҥҥи ытыыттан олох атын. Быраабылата да атын, ытыыта да аҕыйах этэ. Билин буолла ытыыта элбэх, ол иһин да оҕолорбутун подбордаан баран Саҥа оҕолору иитэн таһаарарга дии. Ол олохтон билин, оттон улахаттарга билин биир улаахпыт үчүгэй Рыжиков Миша диэн Чурапчы уола ааспыкка бу чемпионат России баран маастарын толордо. Ол гынан баран биһини быллааны Винтовщиктыгар эдэ аһаҕас. Күрэхтиигэ киирэргэр проверканы аһаан. Хааҕын, бачыҥкаҕын, көстүүмүн барытын специальный проверкалыыр установкалар бааллар. Онтугун ааһар. Онтон ыта турдаххына, ытан бүппүтүн кэннэ выборочная диэн баар. Ыгынан таһаараллар. Любой киһини. Ыгынан таһаараллар уонна иккистээн проверкалыыллар. Онно ыстааным бу аллараатта ааспата диэн баран дисквалификациялаастылар. Онон Миша, Миша, хитини биһи хаста даҕаны ааспыт дьоммутунан эн уурайыҥын түһэрмэ ити наоборот дьэ эн улахан результакка таххара диэн диэн киһим оннук эбит диэм билин ала уол 630-тан ыта сылдьар билин улан үдэ кыттыахтаах этап кубка онтон молодежьтар бытыр былаана ити сборная России иккиэлэр Готовцева ити ким Алина Эдьиэ уонна били Гоголева Наина диэн бар эми пистолетчица эми урукку Россия көрдөрүүлэрдээх кыс уонна уонна бу билин оҕолорбут бааллар Мм, үчүгэй дии. Гоголя Наина былырын хүрбекке хаастарда бастакы место. Россия. Россия олох утуу бу этэргэ атастаһа дьонор бастыгы дьаллар эбит. Наа үчүгэй истэргэ. Онон дьэ Ирско Даяна бааттыбын. Ирско Даяна буллааны хунтар кыһа бар. Ити буллааны ити кыз мастерын толорбут уже икки ыл буоллаабытта. Колялын Колялын былырын Россия Майкопка иккис буолбуттара. 19 саастара долу. Ити Николай Николаевич, ити холобура былыр былгыт этэллэр ди бу холобура ытыы биһиги хааммытыгар баар диэн ди. Ону хайдаара уһугуннарыахха наада, биһиги бу көрүгүнэн олимпиаданы тиийиэхпитин сөп диэн уруккуттан этэ сатыыллар. Онтуолара дьэ бу онтуоҕут бу дьэ хин олоххо киирэн эрэриттэн биһиги эмиэ үөрэбит була сахаларга чугас көрүҥ булла ди. Эн бэйэн туох тиһаныгын итини? Итини мин ынырык элбэхтик токуйдуун төйөкө бэйэм уже уонтан тахха хылы ыттаам небит да. Сборная России 15 сыллаахха эмиэ ити Кубок Европы Лапуа диэн бар упражнение. Ол онно кыттаммын им им финалга тахса сылдьыбытым. Уоллааны ыныктык элбэхтик токуйун тоҕо маннык буолар, тоҕо маннык тоҕо техникам үчүгэй, хаам үчүгэй, көстүүм барыта үчүгэй. Тоҕо финалга тугу эрэ кыра тиийбэтий диэн онно була ити кэнники тугу биһи сахаларга чугас диигин дии ити буоллааны ытыыга буолла биһиэхэ техника туох барыта бар чили барыта объем бар психологический туох бар турукка киирии бу туругу киһи хайдаххынан оҕолорго передай диир диэммин аны көрбөхтүү үлээлээммин уолаттарым кыккыра дьахтарыттан турукка ин киллэртиэхт он булай биһи билин туохтуохха кыра секреппит онно улаана кытайдар кытайдар тугу инкэсээбэттэр Онну курдук диэ. Ээ, Да ити ити хөбүлүү иһиттим мин. Тоҕо диэ. Аспыкка эмиэ холобура тустууктарбыт ити Лев Павлов хоттороругар ити мин Владимир Гигамович Матасянтан ыйыттаҕым дии. Ону эппитэ. Эһиэхэ барыта баар. Залларгыт бааллар, тренердэргит бааллар, уолаттаргыт таһымнаахтар дии. Барыта манна сытар диэбитэ. Төбөҕүтүгэр. Психология. Итини коннордохотуна кыайыы кэлиэҕэ диэбитэ. Ол би кыдьык эмиэ хепке билетээбит. Спорт психологията, соревновательная психология, практика туох барыта биир. Огон бары тустукта кene туох була. Беремете кылга биһи булларына час 15 метр бөһөлү кындада. Оны час 15 метр бөһө эн олох турук кэн ким дики бапыла. Ол иһин кыры кыта арахсар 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 сөйлүүн техника оны эми навык. Онтон бири тигин 9-5 ин түһэремиштин бите алма. Яхыны батан 10 2 10 Нар уоҥҥа түөрөхүн Один даҕаны ыттаххына таптаххына соло диэн упражнение кэлэн киирбэккин. Качество 10 үстэн хаалалар 10 5 10 ол иһин олох до конца олох турукка Бу бу опыттаах тренерден ыйытыахпын баҕарабын дьэ. Ытыыга дьэ ханнык качество нааданы бу төрөппүттэр иһин хайыылара буолуо мин оҕом маннык эмиэ спокойнай бу наҕыл тулуйара буолуо диэн холобура ханнык качество ирдэнэрий Бастакы инники тура кини доруобай буолуохтаах уонна дисциплина ирдэнэр. Тренер тугу эппитин барытын оҕо кыратыттан улаата дылы толоруохтаах. Биир санаалаах буолуохтаах. Этиһэ инһэ дьиэ буолуохтаах. Инньэ буолбатах. Тренер холору маннык кини кини бэһэ 100% толорон иһиэхтээх эбит. Оччоҕуна кини хайдар, үүнэр. Онтон бэйэтин хайдах анаабытын, холобур олор талааннаах паҕа кэлэр, киирэ кити уу дьэкитиктаан диэх курдук. Бас аан бастаан тыылара үчүгэй, бүгүн оннугуты, хасын оннугуты, үйүн оннугуту. Ой биллибэт ол. Хайдах да этэ хаттыгын, этэ хаттыгын кини буллаана үөрэх ылыммат. Николай Николаевич бэйэн ханан? Ытыыга эмиэ маннык туох диэн бар постоянство Биир сыл ытыан, икки сыл ытыан, үс сыл ытыан оҕолор үчүгэй ытыгар оҕолор бааллар ээ. Кэлин бараннар үчүгэй ытан бараннар хас да сыл ытан кымыс, маастардарын оҥорон баран бараалаллар. Ээ. Ону тулуур наада. Тулуур. Тулуур Оннук ээ дии. Тулуур уонна планканы арыы кредит психологический биһабалан бынык баар дии хорохторго үксүлэригэр булуо дии. Ой маастарбын толордум бүттэ хыл быһыт истим дии. Иникти. Наар аны биһам биһам мин мек оҕо дьаммын маастарбын толор бу кии дии эбэтэр республика үсүө киирэбин хуу хата бүттэ. Уну үйэм тохоры оннук металл туттамаһа диэм. Тин бу олбун этебин де. А мастан кытта келлектерде кан разряд толору тол разрядтен башы токуйдаан мастер да дьон токуйдаан мастер э аан толору хоттиин көрөр биир ылына хала икки ылына хин биир э да дии куду ото билин уровень улаатыннана диэн олимпиада көрө ханаан диэн но оннук сүз бырын итинник холобура Дагестаҥҥа бараҕын дии кып-кыра оҕолор бары мин Абдулжи Садулаев курдук буолуохпун баарабын олимпийский чемпион бары кып-кыра оҕолор инни дииллэр ыаллара оннук ол республиканы Россияны башы аахпаттар дааны наадыйбаттар дааны онно Кинилэр ону туох курдук туох курдук хардыы курдук ааҕаллар булла олимпиадаҕа хардыы курдук. Ол иһин булан психологиялары оннук ба. Хан хайдах хотуруохтаахпын диэн. Дьэрэ кимиэхэ Коляҕа биэрэххэ эрэ тылын кини үчүгэйдик бакка олорор. Кини булан куоракка улааппыт булан ньуччалыы үчүгэйдик хаҥара. Ньуччалыы да буоллун һэ. Эн анааҕар бу ытыыга туох холобура хаамый сүрүнүй эн анааҕар самое главное Самое главное для достижения высоких целей. Самое главное это э, техника, эмоции и устойчивость. Дьэ уонна туох бу маннык оҕолортон ыйытааччыбын холобура именно самый ыраһынан твою твоя мечта в этом спорте Дьэрэ кэпсэтэрэ. Мечта. Он мечта, он цель. Стать олимпийским чемпионом, наверное. Э, наһаа үчүгэй дии. Anta Айыынаҕа, эрэ? Миэхэ эмиэ олимпийский чемпион буоларга. Наһаа үчүгэй дии, наһаа үчүгэй. Холобура, ити Виктор Лебедевтэн эмиэ ыйыппыттарыгар кини буллаана эмиэ аан дойду чемпиона диэбитэ. Олох кып-кыраһартаана дии. Байбал пинигин кэлэн ыйытар буллаа дии. Мин мин буллаана аан дойду чемпиона буолуохпун баарабын дии. Уонна бу туохха маны кыайбытын кэннэ, эдэрдэргэ кыайбытын кэннэ дии. Онон тутун толордоҕо дии. Ону булана холобур бу олимпийскай чемпион диэн бараннар дьэ онтуларыгар күн аайы күн аайы үлэлээтэхтэринэ мин санаабар ону психологически бэлэм буллахтарына ону ылынар буллахтарына дии наһаа ол фантастика курдук санаабакка дьэ олох эһэпкэттин дии психологически бэлэм буоллахпытына ону ону хоторго олох бу көннөрү бу Россияны кыайааппыт ону курдук санаатаххытына Холобура дьиэ анаба кэлиэҕэ. Кэлиэҕэ ити биһи буланы тренердарбыт ону ылыныахтарын наада. Уонна спортсменнарбыт ону ылыныах. Тренербит тренербит тренердарбыт итэҕэйбэт буоллахтарына, үөрэнээччилэрбит өссө итэҕэйбэттэр буоллаа дии. Ол иһин кыдьык ити психология диэн элбэҕэ элбэҕэ этэр. Эһэпкэ билэтээтин. Бибит бит эрэ чугаһаан иһэр, ону дьэ бары дьэ тыл баҕаан аабыт этиэххэ. Көрөөччүлэр наһаа астыммыттара буолуо, дьэ иттэн аҕалыахха. Россия конкуренция сүрдээх үрдүк. Хобу да күрэхтэһии көрдөрдө Россия уонаҕа сааҕа дылы 25 мэтээллэннэ. Ол иһэр 11 көмүс, кыһыл көмүс, онтон атына үрүҥ көмүс уонна туох буолла, бронза буолла дии. Онон биһиги урукпутун уже кэпсээтибит, бэлэмнэниэхпит. Атын оҕолорунтан бу Айнаттан, Коляттан холобурлан эрчиллэ кэлиҥ, бэйэҕит талааҥҥытын арыйарга бу кинилэр уурбут уоллара көмө буолла диэммин этилэр. Дьэрэ айын аһай бара хаҥара үөрэнэбит. Маннык бу эми психологическай туох буллай уйулҕа бэлэмэ. Аха дьэрэ хахайра барда иин көрө олорор эн тугу баҕарыаххын сөбүй? Та мин баҕа санаам өссө булдьанаты улаата туртун диэн, элбэх оҕо киирэ туртун, барыта сайда туртун диэн баҕа санаалаахпын. Туонна кыайыбын кимиэхэ аныахпын баҕарабын. Эбэбэр Полина Михайловна Кондаковаҕа кини билигин биһи кэккэбитигэр суохтаҕына наар итэҕэйэр этэ миэхэ. Уонна туран самай улахан махталбын тренербэр Михаил Михайлович Васильевка, дьиэ кэргэммэр төрөппүттэрбэр, үөрэнэр оскуолабар, Саха гимназиятыгар. Чиряевтар аттарынан. Онна дьарыктанар хирбер США 4. Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй. Дьэ, Коля, үчүгэй кылгастык пожелание. Пожелания, да. Какие пожелания? А тут зрителям и слушателям. А, зрителям, где? Больших успехов им там заняться спортом, собой. Сөп. Махтал. Николай Николаевич, ол кылгастык. Бэйэм баҕаһына. Аты мин этим ати саха сиригэр ытыы спорда өссө күүскэ хайда турдун, үлэлиэхпит, хамныахпыт уонна былаана оҕолорбут этник уонна атын даҕаны спортсменнар күүс көмө буолан бары биир команданан күскүлээтэхпитинэ хаһан баҕарар ситиһии бар булу. Дьэрэ, махтал. Дьэрэ доҕоттор, өссө биирдэ көрүөххэйин бу Европа кыайыылаахтара олороллор, тренердэрэ, оннуттан бу өссө даҕаны ситиһии кэлэ турдун, оннуттан өссө даҕаны бу судьяка сүөхпүт. Дьэ, чөлдөрүой буолун, күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, хас чэппиэр ахсын маннык курдук интэриэһинэй ыалдьыттары биһи ыҥыра олоруохпут, онон дьэ, тайм-аут биэриини көтүппэккэ көрүн, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.